Республикӑра Таса шыв программӑна пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑрнӑ пулин те, ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ халӗ те ҫивӗч тӑрать. Кун пирки паян правительствӑри канашлура калаҫрӗҫ. Ӑна Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Юлашки вӑхӑтра экологи хӑрушлӑхра пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Юханшывсемпе кӳлӗсем вараланса пыраҫҫӗ, заводсем сывлӑша сиенлӗ хутӑшсем кӑлараҫҫӗ. Ялсенче тирпейсӗр ҫут ҫанталӑка варалакан вырӑнсем пур. Ҫавӑнпа ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ ҫулсерен ҫивӗчленсе пырать. Кунта Раҫҫей Правительстви халӑха ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтересси пирки йышӑну кӑларни вырӑнлӑ темелле. Анчах программӑна пурнӑҫлас тӗлӗшпе чӑрмавсем чылай. Михаил Игнатьев хальхи вӑхӑтра республикӑра темиҫе ҫӗрте шыв объекчӗ тунине палӑртрӗ. Анчах строительство организацийӗсем тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫламаҫҫӗ. Проектпа смета докуменчӗсем экспертиза витӗр тухнӑ. Конкурссем ирттернӗ, бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Анчах ҫынсем патне ӗҫмелли таса шыв халӗ те ҫитеймен, терӗ вӑл. Вӑрнарти, Йӗпреҫри, Улатӑрти Кире поселокӗнче пурӑнакансем, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел тӑрӑхӗсенче тӗпленнӗ ҫынсем темиҫе ҫул ӗнтӗ таса шыв ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Ларура строительство валли документсене кирлӗ пек хатӗрлеменни ҫинчен асӑнчӗҫ. Ҫавна пула проекта улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Строительство организацийӗсем шыв объекчӗсене Раҫҫейре нихӑҫан та усӑ курман технологипе тата оборудованипе тума тытӑннӑ. Ҫакӑ та ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе яваплӑ ҫынсене тимлӗрех ӗҫлеме, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме, ҫулталӑк вӗҫӗччен Ҫӗрпӳри, Йӗпреҫри, Шӑхасанти тата Шӑмӑршӑри Палтиел ҫывӑхӗнче шыв тасатакан сооруженисене хута яма хушрӗ.